Словы стрым з нашай імправізаванай студыі. Сёння кандыдат у прэзідэнты Рэспублікі Беларусь Святлана Ціханаўская наведвае вёску Востраў Пухавіцкага раёну. Менавіта там аб'явілі галадоўку і ўжо амаль тыдзень трымаюць маці 328. А для вас сёння працуюць Ігор Кулей і Вітаўт Сіўчык. Так, гэта актывісткі руху мацярэй, якіх дзеці сядзяць па артыкулы 328 абарот наркотыкаў. Чаму мы гэта асвятляем? Таму што праблема гэта агульнанацыянальная, можна сказаць. Дзясяткі тысячаў людзей сядзяць па гэтым артыкуле ў Беларусі, і крыху так статыстыкі, кожны трэці, хто сядзіць у Беларусі ў турме, сядзіць па артыкуле 328. Ну, сапраўды, артыкул, які закранае вельмі багата беларускіх сем'яў, і вось гэты рух маці 328, ён ужо існуе 5 гадоў. Гэта ўжо не першая галадоўка, трэцяя галадоўка. І ўжо зараз слова нашай калезе Кацярыне Андрэевай, якая працуе на месцы. Калі ласка. Вітаем вас, шаноўныя гледачы Белсату. Мяне завуць Кацярына Андрэева, і мы вядзем жывую трансляцыю з вёскі Востраў Пухавіцкага раёну, куды сёння мусіць прыехаць кандыдатка ў прэзідэнты Святлана Ціханаўская, каб сустрэцца з актывісткамі руху Маці 328. Маці 328 існуюць ужо 5 гадоў. Гэта рух, які аб'ядноўвае сваякоў зняволеных па так званым наркатычным артыкуле 328 крымінальнага кодексу. Яны дамагаюцца змякчэння пакарання для сваіх асуджаных сваякоў, а таксама амністыі для няпоўнагадовых асуджаных. Яны прайшлі ўсе магчымыя інстанцыі, сустракаліся шмат разоў з дэпутатамі, з чыноўнікамі, і вось летась былі прынятыя папраўкі ў заканадаўстве, якія знізілі ніжэйшы парог пакарання. Аднак не ўсе яны задаволеныя вынікам і ў трэці раз абвясцілі галадоўку. Папярэднія галадоўкі цягнуліся 14 і 22 дні, а вось некалькі дзён трывае сёлетняя галадоўка. Цяпер на гэтым лецішчы знаходзяцца некалькі дзясяткаў чалавек. Гэта сваякі, як я ўжо сказала, асуджаных па наркатычным артыкуле. Ну і прыбыцця Святланы Ціханаўскай цяпер чакаюць тут. Сабраліся таксама і проста мясцовыя людзі, тыя, хто жыве ў гэтай вёсцы, каб пазнаёміцца са Святланай Ціханаўскай. О 10 гадзіне гэтая сустрэча павінна ўжо адбыцца, і вось стаяць усе журналісты і шмат хто чакае на дарозе прыбыцця Святланы Ціханаўскай. Цяпер, я нагадаю, праходзіць агітацыйная кампанія, і кандыдаты ў прэзідэнты ездзяць па краіне, сустракаюцца з выбарнікамі. Больш за 160 пікетаў штаб Святланы Ціханаўскай плануе правесці падчас гэтай кампаніі. Ну і вось у межах агітацыі і гэтая сустрэча з маці 328 сёння адбудзецца. Давайте зойдзем на тэрыторыю, дзе адбываецца галадоўка маці 328. Можаце паглядзець на атмасферу, якая тут пануе. Людзей насамрэч шмат сёння. Яны складаюць звароты і записваюць тыя пытанні, з якімі хочуць звярнуцца да Святланы Ціханаўскай. Добрый день. Скажите, калі ласка, якія надзеі на сустрэчу з кандыдаткай у прэзідэнты вы ускладаеце? У нас одна единственная надежда, что наши дети после выборов выйдут домой, вернутся домой. Чаму менавіта Святлана Ціханаўская, на вашу думку, можа дапамагчы гэтым вам? Ну, мы надеемся, просто как бы Сергей Тихановский в теме был нашей уже с самого начала, поэтому мы надеемся, что так оно и будет. И она какую-то дала нам надежду, можно так сказать. По ее последним комментариям и вот этим выступлениям мы надеемся и верим, что что-то изменится после 9 августа. Дякую. Давайте поговорим яшчэ со сваякамі асуджаных па артыкуле 328. Вось цяпер, бачыце, людзі абмяркоўваюць свае праблемы, з якімі яны будуць звяртацца да Святланы Ціханаўскай.
Добрый день. Мы вядзем жывы эфір, гэта Белсат. Скажыце, калі ласка, чаго вы хацелі б дамагчыся вось у выніку гэтай сустрэчы з кандыдаткай у прэзідэнты Святланай Тихановской? Ну, естественно, мы хотим донести ей вообще свою проблему, не так, как доносят власти вообще людям наркотическую статью. Вот. И, конечно, мы надеемся, что она поймет и, ну, как сказать, садить начали детей с того момента, когда издали декрет номер 6. Вот. И, ну, мы требуем тех, которых посадили вот с этого времени, они уже отсидели какой-то срок. Надо амнистировать. Надо амнистировать. Они уже свое отбыли. Они уже давно поняли, что вообще что происходит. Ведь наркотрафик, они же не завозят сюда наркотрафиком в страну наркотики. А те, которые завозят, то есть они не сидят на скамье подсудимых. А наши дети сидят такие сроки. І ви спадзяецеся, што Святлана Тихановская пераможа на выбарах? Да, мы очень надеемся, и мы будем ее поддерживать. Сергей Тихановскі, вось нам ужо сказалі, актыўна таксама цікавіўся справай маці 328, это праўда, так? І Святлана Тихановская менавіта таму, вы думаеце, і падтрымае вас, так? Ну, я все-таки надеюсь, что мне очень понравилась программа Светланы Тихановской, что она сказала о чем, что будут другие перевыборы. Вот, и все-таки мы выберем достойного президента, который будет вникать в эту проблему и вообще статью эту 328 уберет и создаст новую, которая будет то есть работать не на то, чтобы садить молодежь, а на то, чтобы предупреждать вот эти преступления. Вот, и чтобы наркотиков, конечно, было меньше в стране. Я против наркотиков. Дзякую, што падзяліліся сваім меркаваннем з намі. Я нагадаю для тых, хто далучыўся да нашай трансляцыі, што мы знаходзімся на лецішчы ў Пухавіцкім раёне, куды з хвіліны на хвіліну мае прыехаць кандыдатка ў прэзідэнты Святлана Тихановская. Тут некалькі дзесяткаў чалавек сабраліся і яны чакаюць ейнага прыезду. Святлана Тихановская – гэта кандыдатка, на якую шмат хто складае надзею ў сёлетняй выбарчай кампаніі. Яе падтрымалі штабы Віктара Бабарыкі, Валерыя Цапкалы, якія не былі зарэгістраваныя кандыдатамі ў прэзідэнты. І цяпер трое жанчын – Святлана Тихановская, Марыя Калеснікава і Вераніка Цапкала – праводзяць агітацыйную кампанію Святланы Тихановскай. Ужо адбыўся шматтысячны мітынг у Менску на плошчы Бангалор. І яшчэ чакаюцца неўзабаве такія ж аналагічныя мітынгі, пікеты ў розных гарадах Беларусі. Мы абавязкова ў Святланы запытаем, калі ў наступны раз такое мерапрыемства адбудзецца. Давайте паглядзім, ці ўжо пад'язджае Святлана Тихановская. Ну, вось пакуль яе яшчэ няма, чакаюць яе журналісты, чакаюць людзі на дарозе. Давайте пагаворым з тымі, хто прыйшоў таксама пазнаёміцца з Святланай Тихановскай. Добрый день. Мы вядзем жывы эфір. Скажыце, калі ласка, вы прыйшлі пазнаёміцца са Святланай Тихановскай, альбо праблема маці 328 нейкім чынам таксама і вас закранае, магчыма? Ну, мы пришли познакомиться со Светланой Тихановской. Мы хотим послушать ее, пообщаться, потому что нам нравится ее политика, нравится то, что делает ее супруг. Мы это все поддерживаем, мы это все понимаем. Для нас это все очень близко. И, безусловно, мы хотим с ней познакомиться лично, потому что, если есть такая возможность, жалко ее пропустить. А что касается движения, мы давно знаем, что у нас в деревне существует это движение. Ну, не могу сказать, что слава Богу, ну, наверное, слава Богу, что не коснулось нас и нашей семьи. Но, в общем-то, проблема этого движения, она тоже понятные, потому что все, что касается детей и матерей, это всегда близко и понятно. Поэтому, ну, в деревне к этому относятся лояльно, мы уже привыкли, что к нам приезжают, мы всем говорим, наша деревня знаменитая. Вот. Ну, вот вы мясцовая жыхарка, вы тут живете? Ну, скажем так, да, тут у нас род, весь мой род отсюда. Мы живем в Минске, но мы тут, у нас дом, мы живем здесь. А скажите, калі ласка, якія ўвогуле настроі у вёсцы, вось у вашай роднай? Што людзі думаюць пра выбары, каму з кандыдатаў сімпатызуюць?
Люди думают про выборы. Люди не симпатизуют нынешней власти, они не поддерживают, но очень многие боятся высказываться открыто. Хотя, я вам скажу, за последние 2 года люди все больше и больше стали открыто говорить о том, что им не нравится. И людей, конечно, не устраивает так, как они живут. Потому что люди даже на примере нашей деревни, деревня, которая была когда-то процветающая, на сегодняшний день, по сути дела, эта деревня брошена, она никому не нужна. И только благодаря тому, что многие люди после того, когда дома сносили, вернулись, восстановили сады, восстановили свои дома, эта деревня еще живет. И, конечно, людям это не нравится. Кого поддерживают, не знаю, мы особо на эту тему не разговариваем, но точно знаю, что не ту власть, которая есть на сегодняшний день, это точно. Ну а вам з 5 кандидатів, які будуть представлені на виборах, симпатична Світлана Тихановська? Ну, мне симпатична и Светлана Тихановская. Да, больше, наверное, Светлана, конечно. Больше всего это Светлана, потому что, да, многие говорят, что, слава богу, что люди перестали говорить, а кто, если не нынешняя власть. Вот это уже очень хорошо, потому что не может быть, чтобы такая талантливая белорусская земля не рожала талантливых людей. Их очень много на самом деле. И мы рады, что люди проснулись. И, конечно, благодаря кому? Благодаря и в том числе Сергею Тихановскому. И у Светланы что сейчас? Выбор у нее, конечно, невелик. Ей сейчас нужно идти вперед. И слава богу, что она нашла в себе мужество, и она двигается. Потому что, по сути дела, она двигается за всех за нас. И за трусливых, и за тех, кто сидит на диване. Она двигается за нас. И спасибо ей огромное. Поэтому хоть как-то, если мы можем ее хоть как-то поддержать, даже просто прийти с ней навстречу, познакомиться, пообщаться, это уже, я думаю, будет здорово для нее. А вось ви, магчыма, бачылі падзеі, якія адбываліся 14 ліпеня, затрыманні брутальныя ў Менску, у іншых гарадах. Што вы пра гэта думаеце? Ой. Як гэта ўспрымаецца, калі бачыш такую картинку? Ну, я вам хочу сказать, что я знаю даже людей, вот старшее поколение, они когда смотрели, они плакали, потому что, ну, больно. Мы когда-то своим детям даже сказали: дети, простите нас, что в свое время мы упустили вот эту вот возможность сделать так, чтобы вы жили лучше. Но сейчас вышли дети наши, вышли туда. Конечно, это все смотрится с болью и с непониманием. Ну как можно просто так на ровном месте брать людей, задерживать, бросать? Такое неуважение, такое абсолютно полное бесправие, полное. Понимаете, когда хватают лидеров, это еще как-то понимаешь, потому что власть борется, это понятно. Но когда просто хватают людей, когда просто хватают старшее поколение и тащат, и когда их несут как животных, просто как животных несут в машины и бросают, конечно, как на это смотреть без боли? Как? Нормальный человек, который имеет сердце, который имеет душу, который имеет мозг вообще и понимание этой жизни, конечно, он с спокойным сердцем на это смотреть не может. Скажите, калі ласка, а вы калі-небудзь, магчыма, галасавалі за Лукашэнку ў сваім жыцці? Ніколі, тому що колись я на політику зусім не звертала уваги. Но так здарылся, что не голосовала. А когда стали происходить все эти события в нашей стране, быть в стороне просто так, просто немагчыма. Ну, немагчыма. И дякую вам, я ще что хочу сказать, за белорусскую мову. Вось апошні год мы стали часцей глядзець другие передачи, и мы почали размаўляць на родной мове. Понимаете? Я як могу, так и, ну, с кем могу, так размаўляю. Трасянка, не ведаю, як гэта называць, беларуская мова ці не беларуская мова, но вельмі прыемна чуць беларускую мову. І чым больш ты чуеш, тым больш ты пачынаеш разумець яе. І дзякуй вам за тое, што вы робіце, і дзякуй за мову, за страну, за ўсё вам дзякуй. Дзякую вам вялікі за каментар, за тое, што падзяліліся сваімі думкамі з намі. Мы знаходзімся ў вёсцы Востраў на лецішчы, дзе маці 328 трымаюць галадоўку. І давайте якраз пра галадоўку цяпер і запытаем у кагосьці з іх. Вось, магчыма, можам з вами пагаварыць. Так, ну вось занятыя трошкі жанчыны цяпер улагоджваюць свае нейкія тэхнічныя моманты. А можам пакуль паглядзець, ці ўжо прыехала Святлана Тихановская. Ну, выглядае на тое, што не, бо ўжо б усе тады выйшлі на дарогу яе сустракаць. Ну, пакуль бачым, што не пад'ехала машына Святланы Тихановскай. Можам з вами пагаварыць тады пакуль. Можете сказаць, вы прыйшлі пазнаёміцца з Тихановскай, так? Да, я поддерживаю их. Я против тоже, что власть что-то нужно менять. А што канкрэтна вам не падабаецца пры дзейнай уладзе? Ну,
вось некаторыя людзі не хочуць, кажуць проста цяжкае жыццё, не ўсе хочуць размаўляць. Так. Так можа ўсё ж пагаворым пра гэта. Вось што пенсіянеры думаюць пра тое, як жывецца пры Лукашэнку. Добра, ну нічога страшнага, магчыма, ў наступны раз мы пагаворым. Ну, з таго, што можна распавесці, пакуль мы чакаем Святлану Ціханаўскую, я хачу, каб вы яшчэ раз паглядзелі, колькі прыехала сюды машын. Вот вельмі шмат людзей сабраліся на гэтую сустрэчу, хочуць пазнаёміцца са Святланай Ціханаўскай, іншыя хочуць распавесці пра свае праблемы, кажуць, што Сяргей Ціханаўскі, які цяпер знаходзіцца ў СІЗА, падтрымліваў рух Маці 328, і таму ім цяпер блізкая кандыдатка ў прэзідэнты Святлана Ціханаўская. Давайте запытаем, вось, добрый дзень, Белсат, мы вядзем жывы эфір. Магчыма, вы нам распавядзеце, вы нейкі зварот падпісваеце, ці вось цяпер што вы робіце? Я пишу комментарии как предложение и как поддержку матерям для того, чтобы они стояли за наше молодое поколение, чтобы они могли отстоять и своих детей, и будущее поколение, чтобы у нас была жизнь и будущее тех людей, которые могут завтра не попасть в эти капканы и могут полноценно жить. Скажите, калі ласка, колькі чалавек трымае галадоўку цяпер? Я не знаю точно, это женщины, которые в возрасте, у которых матери, они... I'm sorry. Сейчас. Маці осудженных по артикуле 328? Да, это матери и также те люди, которые поддерживают. Кто-то постится несколько дней, кто-то держит голодовку в течение длительного срока. Это в соответствии со здоровьем и тем, как люди могут технически делать. Якія надзеі ускладаеце вы на сустрэчу са Святланай Ціханаўскай, і вось чаму менавіта яна, чаму вы думаеце, што яна можа зразумець і дапамагчы гэтым людзям? Я знаю, что система, она не способна решать серьезные вопросы, и 5 или 7 лет уже борьбы в этом вопросе, они свидетельствуют о том, что ситуация не меняется по сути дела. Поэтому, возможно, и будут новые люди, которые смогут взять новые идеи, новые программы, новые структуры и системы создать для того, чтобы в будущем мы могли изменить это в корне все. Если будет другая власть, будут другие цели, будут другие программы и будут другие результаты. Дзякуй вялікі. Давайте паглядзім вось на гэты зварот Маці 328. Можаце трошкі нам распавесці вось пра гэта? Можа, вы возьмеце? Так. Мы хочам папрасіць вас. Хочам вас попросить распавесці вось пра гэты зварот, які мы бачым тут ляжыць на столе. Чую, я тогда даже не читала, не было времени, если честно, это живой эфир. Да, сейчас спросить надо у кого-то, кто... Ну вось тут написано, што гэта зварот да Святланы, Марыі і Веранікі ад руху Маці 328. Яны хочуць падараваць букет, складзены з белых хрызантэм і чырвоных гваздзік. Тут гаворыцца ў гэтым лісце. Мы абавязкова яшчэ вам гэта пакажам, як гэты букет будуць дарыць і ўвогуле як будзе праходзіць сустрэча. А пакуль можам пагаварыць з кімсьці з Маці 328, магчыма, з вамі. Так, скажите, калі ласка, колькі чалавек трымае галадоўку? Вы сама трымаеце галадоўку? Я трымаю, у меня есть своя работа, мне надо содержать сына, который сидит 14 лет и считают его наркобароном. Мне его надо содержать, еще есть у меня малолетний сын, которого надо кормить. Пошел он на 14 лет, 4-я часть. У нас организатору дали 10 лет, а те ребята, которые были мелкие закладчики, они получили 15, 14, 12, 13. І скажите, чому ви складаєте надії на Святлану Тихановскую? Ну, надежда всегда есть. Мы надеялись на Александра Григорьевича, но ничего нам от него пока нету. Вот. Ну, думаем, если будет новый президент, может что-то и поменяется в статье 328, которые ребята ушли на 40, 16, 17, 19 лет. Сейчас правильно судят. Сейчас дают 6 лет плюс амнистия. 3 года может быть и правильно, потому что как бы мы не хотели, виноваты, то, что они пошли, втянуты были в эти наркотики.
Вот, ну 3 года им потолок, но не 14, не 13 лет. Он не наркобарон, он мне не оставил самолеты, виллы, яхты. Зразумела, дякую, выбачаюся. І у нас тэрміновая навіна. Толькі што вось нам паведамілі, што Святлана Ціханаўская не зможа асабіста наведаць сёння маці 328, замест яе будуць прадстаўнікі штабу. І у тым ліку тут будзе Вольга Кавалькова, сустаршыня БХД, якая увайшла ў штаб Святланы Ціханаўскай. Прычыны непрыезду Святланы невядомыя, але мы пастараемся высветліць і скажам вам, у чым жа справа, чаму сама Святлана сёння не зможа сюды прыехаць. І пагаворым з прадстаўнікамі штабу Ціханаўскай. Імаверна, гэта будзе Марыя Калеснікава, Вераніка Цыпкала. Мы пакуль не ведаем, хто дакладна, але вось перадаюць нам, што не будзе самой Святланы Ціханаўскай. Она сейчас стала просто штаба. Как бы, ну, Тихановский надо бренд было сейчас задвинуть. Вось толькі што літаральна гэтая інфармацыя з'явілася. Яшчэ раз нагадаю, што Вольга Кавалькова паведаміла Белсату, што Святлана Ціханаўская сёння не зможа наведаць маці 328, будуць прадстаўнікі ейнага штабу. Ну, мы з прадстаўнікамі штабу пагаворым таксама, паспрабуем даведацца прычыну, з якой Святлана не змагла наведаць іх. Добрый дзень, мы вядзем жывы эфір, гэта Белсат. Прабачце, так, кажуць, што Святлана Ціханаўская, магчыма, сёння не будзе тут, але будуць прадстаўнікі штабу, дакладна. Ну, вось у нас такая інфармацыя, пакуль высвятляем прычыну. Выбачаюся, што я перарвалася. Скажыце, калі ласка, якія вы надзеі ускладаеце на сёлетнія выбары? Очень хорошая. Я надеюсь и верю Господа Бога, что Светлана будет президентом. Потому что нынешний президент, он сотворил очень много нехорошего. Наших детей он посадил в тюрьмы. Прежде чем их сажать в тюрьмы и подсаживать на наркотики, так как создали декрет этот номер 6, нужно было ужесточить таможенный контроль. Тихим сапом, пока еще родителей никто ничего не видел. А детей этих нужно было лечить. Но здесь сделали с детей преступников и детей всех в тюрьмы. Виновен, невиновен. Кто-то потреблял, кто-то не потреблял, но всех в тюрьмы. Зачем это было сделать? Они просто принесли очень большую боль родителям. Они нас просто лишили детей. Я хочу сказать одно. Александр Григорьевич, Бог вам судья. Покайтесь, пока не поздно. Дякую за ваш каментар. Вось што кажуць маці 328 пра іхныя сітуацыі, складаныя жыццёвыя сітуацыі. Цяпер я для тых, хто далучыўся да нашай трансляцыі, нагадаю, што мы ў Пухавіцкім раёне ў вёсцы Востраў, дзе адбываецца галадоўка маці 328, і сёння была тут запланаваная сустрэча са Святланай Ціханаўскай. Людзі вельмі хацелі з ёй асабіста пазнаёміцца, але паводле нашай інфармацыі будуць прадстаўнікі штабу Ціханаўскай. Цяпер журналісты вось тут на дарозе чакаюць іх прыбыцця. А мы пакуль працягнем гаварыць. Тут Вольга, маці рэжысеркі
Нікі Ніконавай, якая летась загінула пры трагічных абставінах. І Вольга, скажыце, калі ласка, нам, чаму сёння вы тут? Я сегодня здесь, мы с дочерью, с моей старшей дочерью, мы здесь, чтобы поддержать матерей. С ними мы контактируем постоянно, на связи, они приезжают в гости. Но Ника была для них как дочь, и она очень переживала за это движение, за этих матерей, за их детей, которые в тюрьмах. Поэтому мы здесь поддержать. І яна зняла фільм пра маці 328. Давайте про гэты фільм трошки распавядзем нашим глядачам. 2 года назад она была здесь, в этой деревне, на этом месте. Она снимала про вот этих матерей, да, голодовку, которую они объявили. Материал был снят. Она уехала в Нью-Йорк, но не смогла закончить этот фильм. Но ее преподаватели, друзья там в Нью-Йорке, они закончили этот фильм, подали на несколько кинофестивалей. Вот, сейчас мы ждем ответ. Вот, но хотелось бы, чтобы этот фильм, он вышел здесь. У нас есть материал, мы можем поделиться. Если кто-то из журналистов или людей, которые захотят поучаствовать в этом фильме, в том, чтобы он вышел, потому что это очень актуально сегодня. Завтра эта уже тема может не быть актуальной. Поэтому мы готовы участвовать, мы готовы помогать, чтобы все это беззаконие, оно закончилось, вот, чтобы пришли перемены в нашу страну, чтобы наши дети, я тоже мать, я бабушка, я переживаю за своих детей, и как каждая из этих матерей, которые сегодня дети в тюрьме, на зонах сидят, мы переживаем, и мы не хотим, чтобы это продолжалось. Мы хотим, чтобы это закончилось, беззаконие. Я также хочу обратиться к тем людям, которые в тюрьмах работают, с этими заключенными, с этими людьми. Знаете, ничего не бывает просто так. И что человек сеет, он пожинает. Поэтому я хочу обратиться к вам сегодня, к властям, к тем, кто эти суды творит, беззаконие, что вы должны всегда помнить, что это может коснуться вас и ваших детей, и ваших внуков. Сегодня вы делаете это беззаконие, совершаете. Завтра это может обернуться на ваших детей, на ваших внуков. Поэтому проклятие это нужно остановить на нашей земле. Мы хотим мира, мы хотим, чтобы наши дети радовались, чтобы они создавали здоровые семьи, чтобы они рожали хороших детей, чтобы не было этого рабства в этих зонах, этого беззакония. Сегодня поэтому мы здесь. Дякую, вялікі, Вольга, што пагаварылі з намі. Пакуль яшчэ не прыбылі прадстаўнікі штабу Святланы Ціханаўскай, чаканне працягваецца. Была о 10 гадзіне запланаваная сустрэча. Пакуль што ўсе ў чаканні. І Вольга Кавалькова, якая ўвайшла ў штаб Ціханаўскай, распавяла, што не зможа Святлана сёння быць тут. Прычына яшчэ ўдакладняецца. Тым часам мы покажем вам, якая тут атмасфера. Вось паглядзіце на сцены, якія абклееныя фотаздымкамі асуджаных па наркатычным артыкуле. І таксама вось такая кампазіцыя з лістоў. Наколькі мы разумеем, гэта лісты з турмаў альбо лісты дасланыя ў турму, дзе утрымліваюцца асуджаныя. І вось такая сімвалічная валізка з паштоўкамі, якія дасылаюць зняволеныя. Некаторыя машыны з'язджаюць. А прадстаўнікі штабу яшчэ не прыбылі.
Рух «Маці 328» існуе ўжо 5 гадоў. Яны дамагаюцца змягчэння пакарання для асуджаных па артыкуле 328, амністыі для няпоўнагадовых зняволеных. Вельмі шмат у Беларусі тых, каму няма нават 18 гадоў, але іх ужо пакаралі паводле самай суворай трэцяй часткі гэтага артыкулу. Вялікія тэрміны, больш за 10 гадоў ім далі, і гэтыя жанчыны і мужчыны, сваякі асуджаных, дамагаюцца, каб гэтыя тэрміны былі зменшаныя. Нам распавялі, што Сяргей Ціханоўскі, аўтар блогу «Краіна для жыцця» і палітвязень, які цяпер знаходзіцца ў СІЗА нумар 1, актыўна падтрымліваў гэты рух, распавядаў пра праблемы сваякоў асуджаных і сустракаўся з імі. Таму яны і вырашылі цяпер падтрымаць Святлану Ціханоўскую, калі яна вядзе сваю перадвыбарчую кампанію, калі яна вядзе агітацыю. Ну і вось пакуль сустрэча з самой Ціханоўскай магчыма не адбудзецца, але адбудзецца сустрэча з прадстаўнікамі штабу. Получше делать. Добрый день. Вось у нас інфармацыя, што Святлана Ціханоўская асабіста сёння не прыедзе. Будуць прадстаўнікі штабу. Што вы пра гэта думаеце? Прычына невядомая не прыезду. Конечно, хотелось бы увидеть саму Светлану. Мы готовились. Дочка в Москве очень хотела быть здесь сама, но, естественно, приехать не было возможности. То есть дочка за нее очень... До слез вчера смотрела ее выступление, до слез плакала. Ну, жалко, конечно, будем надеяться, что она приедет. А вас проблема 328 закранула? Да, закранула. Сын сидит. Конечно, мы не говорим, что он не виноват. Да, он курил, мы это знали, мы боролись с этим. Ну, срок несопоставимый, конечно, 11 лет. Пусть бы сидел за свое. То, что курил, за употребление, но не за распространение. Потому что было сфабриковано дело, была контрольная закупка, то есть провокация. Был подосланный человек, его раза 3 он отказывался, но все-таки сдался, в общем, скажем так. А чому ви думаєте, що Святлана Ціханоўская зможе вирішити ось гэтую праблему з змягчэннем пакарання? Чому ви свае надзею складаеце менавіта на гэтага кандидата? Ну, скажем так, Сергей поднял страну, муж Светланы. Этого еще в нашей стране не делал никто до него. То есть мы за него, естественно, мы за Светлану. И за объединение с 2 еще женщинами хорошими. Ви з Менську, так? Нет, мы с Могилева. З Могилева. А то, може, розповідіть, які у Могилеві настрої тепер перед виборами? Що кажуть люди про Тихановскую, про інших кандидатів? Настрои, как и везде, как во всей стране. Мы за Тихановскую и за ее соратниц, скажем так. І ваше оточення поділяє гэты погляд? Ці є хтось, хто за Лукашенку? Ось з ваших знайомих? За Лукашенко сейчас провокаторы только. Дякую за меркаванне, дякую за каментар. Ну, пакуль няма нейкага зруху, тут працягваюць чакаць прадстаўнікоў штабу Святланы Ціханоўскай. І тут адна з вядомых прадстаўніц руху «Маці 328» Ларыса Жыхар. Правильно, я не памыляюся, так? Добрый дзень, спадарыня Ларыса. Распавядзіце, калі ласка, чаму зноў галадоўка? Чаму вось у 18-м годзе была ўжо адна галадоўка і пасля 22 дні галадавалі жанчыны, а чаму цяпер? Якая прычына, якая нагода? Ну, у нас единственная вся причина – это наша 328-я статья. И если я хочу сказать, что в прошлом году что-то было принято по части 2, части 3 статьи 328, то часть 4, как и в прошлые годы, так, в общем-то, и теперь она остается. Просто как неучтенная. То есть по ней нету никаких изменений. Считают, что это наркодилеры, что это наркобароны, которые организовали наркотрафик, завезли сюда наркотики в страну и здесь все распространили, и причем огромными партиями. Да? Я считаю так, что если посадили уже всех наркодилеров, наркобаронов, то, по-моему, наркотики в стране уже должны исчезнуть. Ведь ребят посадили на сумасшедшие сроки.
а наркотики в стране продолжаются. И еще хочу сказать, что не обращают на матерей никто абсолютно в том плане, что мы просили и помилования, и нам даже говорили о том, говорила Наталья Ивановна Качанова, что, может быть, это помилование, которое будет еще и вместе с поручительством за своих родных, оно каким-то образом повлияет на часть 4. То есть сколько-то просидели ваши дети, если вы пишете за них поручительство, что вы ручаетесь, что он нигде ничего больше не нарушит, то, пожалуйста, забирайте своего ребенка и идите домой. Сейчас нам сказали, что помилования, так сказать, как такового массового не будет. То есть, что это, опять же, решение президента страны, и самое главное, кого он будет освобождать, кто в этом нуждается. То есть, это с онкологическими заболеваниями, у кого очень плохие условия содержания, наверное, дома, что-то такое, вот. Не более того. Зразумела. Так, спадарня Ларыса, але некаторыя ж усё ж выйшлі, нават дзеці жанчын з руху Маці 328, некаторыя асуджаныя былі вызваленыя, і так, і ваш сын у тым ліку. Ці не адчуваеце вы, што вось мэта дасягнутая, ваш сын цяпер з вами? Вы знаете что, может быть, с той план, что сын со мной, это хорошо, но и дальше, ресоциализация. Да? Это нужно. А як цяпер яго на жыццё складаецца? Як цяпер, што ён робіць? Он дома, он оформился как ремесленником, заплатил одну базовую государству в год и дома занимается пошивом одежды. Это да, все. А чтобы где-то действительно пойти на какую-то хорошую работу, во-первых, я не вижу, чтобы она была у нас в стране. Вот. И поэтому, знаете, все равно душа за них болит, потому что многие приходят вообще без жилья, да, без вообще средств существования. То есть ничего не выдается, ни каких-то, что они заработали. В колонии они зарабатывают копейки. Копейки – это просто титанический и рабский труд. Они производят очень много. Если мы зайдем на сайт ДИН, то там очень много продукции, которая Так, производится. там целая такая корпорация Ну, а за державная. это получается совершенно копейки. Вот нету сейчас с собой просто счетов, сколько получал сын. Я знаю, что сын заработал вот в 2016 году рубль 84 копейки или рубль 64 копейки. Это он заработал за весь год. Представьте, не в месяц. Ларыса, скажите, колькі чалавек цяпер трымае галадоўку? Ну, я тоже приезжала, поддерживала, была на голодовке 4 дня. Вот я снялась буквально с сегодняшнего дня с голодовки по состоянию своего здоровья. Потому что все здесь голодают, не молодые мамы. Мамам всем за 50. Колькі чалавек агулам? Но было нас 5 человек. 5 человек. Сейчас вот осталось их, по-моему, 4 или даже 3. Вот я ушла и еще. Давайте про Святлану Ціхановскую паговорым. Вось з'явілася інфармацыя, што будуць тут прадстаўнікі штабу, але Святлана Ціхановская сама не зможа прыехаць. Вы, я так разумею, хацелі пазнаёміцца з ёй сёння. Честно сказать, мы со Светланой Тихановской знакомы, потому как в мае месяце она приезжала сюда забирать вещи мужа, который был арестован. То есть с вот этой вот страны для жизни автодома. Все, что было оборудование и так далее, это все-таки все ценно, оно было здесь, хранилось. И заховывали тут. Да, мы автодом был забран хозяином, который давал в аренду, а мы все, что было в этом автодоме, в то же время дорогое, действительно дорогостоящее оборудование, оно было, хранилось здесь. И именно сюда приезжала Светлана Тихановская к нам. Поэтому с некой причиной не приедет, и она... Ну, конечно, мы очень сожалеем, хотелось бы, но если приедет, да, действительно кто-то из ее штаба, мы, во-первых, обращение мы передали. Обращение, по-моему, было, может быть, 2, я знаю, может быть, и от детей 328 было подано, и от нас, как движение матерей 328, мы ей обращение посылали в электронном виде и держим его, передадим штабу, который мы написали. Между прочим, мы написали такие обращения каждому кандидату в президенты, вплоть до того, что мы написали кандидату в президенты
президенты Александру Лукашенко. Адрахаваў пакуль толькі штаб Тихановской, правильно? Да, и я хочу сказать, что когда я смотрела вот эти все, вчера прослушивала программы кандидатов в президенты, то только у Светланы прозвучало по осужденным, что она включила в программу осужденных, вот осужденных, кто первый раз оступился, именно 328-ю она сказала про детей. Вы знаете, это очень радует. Это радует, потому что если мы для чего ждем, чтобы рассказать матери, очень много есть информации, чтобы рассказать и донести вот эту всю правду. Понимаете, и если даже штаб отреагировал, не она, но штаб приедет, и это все произойдет, да, мы будем общаться, то это уже очень большой плюс, потому что наши требования неизменно. Это встреча с президентом страны. Зразумела. Дзякуй вялікі спадарня Ларыса за каментар. Ларыса Жыхар нам распавяла, чаго яна чакае ад штабу Святланы Тихановскай, чаго яна чакае ад уладаў. Цяпер працягваецца чаканне прадстаўнікоў штабу, пакуль яны не прыехалі. На 10-ю гадзіну была прызначаная сустрэча, і вось пакуль невядомая прычына, чаму затрымліваюцца. Бачым, што ўжо ўсе выйшлі на дарогу, чакаюць прыезду прадстаўнікоў штабу. Вторая Конопатская. Да, вторая Конопатская. Но они, тем не менее, первые включились в эту борьбу. Конопатская, Ковалькова. Первое, когда мы собирались. Да. Первый раз. Это ж Конопатская и Ковалькова были первый раз. И Ремашевский. Да. Но. И что получилось? Ну, ничего, они все равно поддерживали. Это немаловажно по тем временам было на самом деле. Правильно? Ну, а потом что? Скажите, калі ласка, вось чаму Святлана Тихановская, я так разумею, вы симпатизуете гэтаму кандидату, чаму менавіта ёй? Ну, потому что президентом должна быть женщина. И все, и больше не... А есть іншая кандидатка женщина, так само есть? Любая другая будет. Женщина, она более мягкая в этой жизни. Она, может быть, более действенна будет. Почему бы нет? Ну, почему бы и нет? Ну. Она мать. Спадарства, пакуль маем перапынак у трансляцыі з тэхнічных прычынаў, чакаюць у вёсцы Востраў Пухавіцкага раёну прадстаўнікоў штабу кандыдата ў прэзідэнта Беларусі Святланы Тихановскай. А я яшчэ сёння раніцай перад запланаванай гэтай сустрэчай паразмаўляў з маці 328. Яшчэ, спадзяюся, пакажам гэты каментар адмыслова для Белсату. Але кажуць, што, магчыма, зараз варта вярнуцца яшчэ раз туды ў вёску, таму што хіба што сігнал аднавіўся. Давайте паспрабуем. Возите, мамы, сумки по 30 килограмм, и все. В Дербанте там. Потом карточки подоткрывали там на блатных, которые перечисляют на это деньги. По 4 карточки имеют, выходят с 10-ми айфонами, с хорошими деньгами. Кругом это игромания в этой тюрьме, ставки, казино играют вместе с начальниками, с отрядниками. Все повязаны, все повязано. Мой малой вышел с 10-го айфона. Ну, это тоже поспробовать просто маленький. Вось пад'ехала нейкая машына. Я нагадаю, што чакаюць прадстаўнікоў штабу Святланы Тихановскай. Пакуль сочым за сітуацыяй.
гэта проста яшчэ адны людзі, якія вырашылі. Вы прадстаўнікі штабу, так? Добрый дзень, тэлеканал Белсат, мы вядзем жывы эфір, і Ольга Кавалькова таксама тут. Скажыце, калі ласка, чаму Святлана Ціханаўская не прыехала? Ну, ёсць сямейныя справы, таму, на жаль, яна вось сёння з раніцы не змагла. Але планавала, і я думаю, што, можа быць, яшчэ будзе час, калі яна зможа сустрэцца і даведацца пра вось праблемы, якія хвалююць менавіта гэту групу. А магчыма, паступалі нейкія сігналы, што не варта сустракацца з маці 328, ці такога не было? Гэта не па гэтай прычыне. Мы планавалі, і ўчора ўвечары мы планавалі, але сёння з раніцы у нас было пытанне вырашана, што ў Светы проста ёсць сёння 3 справы, у тым ліку адна сямейная зараз раніцай, таму яна не змагла, на жаль. Але мы, як давераныя асобы і кіраўнік штаба, таксама Марыя, мы ўсё роўна прыехалі вось даведацца пра праблему, пра тое, чым мы можам дапамагчы асабіста вось у той сітуацыі, якая склалася. Вы ведаеце, што я ўжо даўно займаюся таксама гэтай праблемай, якая тычыцца менавіта артыкула 328. А вось не прыехала, чаму Вераніка Цыпкала і Марыя Калеснікава таксама не тут? Ну, можа быць, прапановы да іх не было, я не ведаю. Мы адказваем за свой штаб, у нас ёсць штаб Святланы Ціханаўскай, і мы прыехалі менавіта ад штаба Святланы. Можа быць, калі б такія прапановы паступалі да іншых штабоў, гэта іх рашэнне наведваць людзей ці не наведваць, таму так. Повторите, пожалуйста, чему Светлана Тихановская не приехала? Светлана не змогла приехать по семейных обставинах, які не были запланаваны на сённяшнюю раніцу, але не змогла па асабістых. З якім пасылам, з якім наказам, што ад яе вы прыехалі сюда? Даведацца, у чым мы можам дапамагчы, якая праблема, падтрымаць людзей. Нам трэба пачуць меркаванне, чаму так сталася, чаму галадоўка адбываецца, ці людзей не чуе ўлада. Нам трэба вось зараз даведацца меркаванне той групы, якая гэта ажыццяўляе зараз, і падтрымаць гэтых людзей. Ольга, ну а вы самі, як юрыст і чалавек, які займаўся гэтай тэмай не адзін раз, што скажаце пра вот эту сітуацыю? Давайте мы даведаемся спачатку у тых, да каго мы прыехалі, а потым, я думаю, што можна будзе каментаваць, бо вы ведаеце, што я займаюся гэтым ужо 4 гады, менавіта артыкулам 328, і сапраўды яшчэ 4 гады таму не было шансу, што будуць нейкія змены ўнесены, што ўвогуле, напрыклад, тыя, хто асуджаны па другой, трэцяй частцы атрымаюць -2 гады па зменах, і будзе 2 разы амністыя, і рэальна агулам людзі атрымалі -4 гады ад таго тэрміну, які быў прысуджаны, але я так разумею, што мы павінны даведацца ўсё ж такі, чаму гэта адбываецца, у тых людзей, якія ладзяць гэту галадоўку, і чым мы можам дапамагчы, чым можа дапамагчы Святлана, штаб і людзі, якія зацікаўлены ў тым, каб беззаконня не было ў нашай краіне. Я так разумею, што ёсць пытанне, давайте мы даведаемся ўсё ж такі. А вяртаючыся да агітацыйнай кампаніі, калі наступны пікет чакаць і ідзе, магчыма, вы можаце абвесціць? Ужо зараз сёння ў 9 гадзін быў анонс, якім створаны агульнымі штабамі. Заўтра 19:00 гэта горад Барысаў, а ў пятніцу гэта агульныя пікеты 3 штабоў сумесныя. У пятніцу будзе 3 горада, гэта Глубокая, Новополацк і ўвечары Віцебск. Гэта тое, што ўжо пацверджана, анансавана, і тут то, да чаго рыхтуецца сумесная каманда 3 штабоў. Дзякую. Такім чынам прадстаўнікі штабу прыехалі сюды, каб сустрэцца з маці 328, у тым ліку Ольга Кавалькова. І цяпер давайте паназіраем, як выглядае гэтая сустрэча, пра што людзі будуць гаварыць. Так, конечно, так. А еще, ну, то есть, можете тогда крыху... Ольга, мы передавали обращение. Ага, да, то есть хорошо. тогда поговорим. Ага.
по поводу встречи? Да, по поводу встречи, по поводу вот несовершеннолетних детей. То есть про Ну, мы всех, можем не здесь- конкретно даже про 328, а вообще в общем про несовершеннолетних, которые попадают в конфликт с законом. Ну, а вы Проблема очень большая. Но, может быть, вы можете коротко тогда, ну, рассказать про свои ситуации, почему что-то или изменилось после вот этих изменений в ваших ситуациях, почему такое решение было принято нам, что нужна голодовка. Ну, то есть, чтобы мы все, и я думаю, штаб Светланы тоже люди, кто не занимался конкретно, может быть, этой проблемой, и у вас есть возможность озвучить эту проблему перед Про журналистами. голодовку, наверное, все-таки сами мамы, которые голодают голодовку, у них более общая, полная информация про их решение. То есть давайте их первым послушаем. Да, я думаю, может кто-то тогда, да, из тех, кто принял такое решение, коротко рассказать. Мы хотим сказать да. про 4-ю часть. Почему 4-й части не дали ни одного года? Какой-то, чтобы наши дети, например, вышли, хотя бы сократили срок. Каждый ребенок сидит 15-20 лет, а им ничего. У нас нет организованной группы, у нас, например, нет заводов, пароходов, квартир у детей. Какие они наркодилеры, какие они ОПГ, организованная группа. Ничего не доказано. Тоннами возит, вот, например, сейчас вот, это как это вот называется, что он возит через границу, тоннами возят, да? Им дали амнистию по году. Нашей 4-й части ничего. Почему? Они проходят по 1-й части, как это, ой, Прим-1. Им дали амнистию, а детям вот по 4-й части ничего абсолютно. Это нормально? Вот мы за это и поднялись, что 4-ю часть совершенно не видят, потому что они прекрасно знают, что 4-й части нет. И свою ошибку они не хотят, как говорится, принять. Признать. Если какие-то... Теми, кто действительно в этой наркополитике имеет существенный вес, то есть в этом наркораспространении во всей... Не садят тех, которые... Президент не раз упоминал, что не те люди сидят. Да. Не те. Как может быть организованная группа, если на скамье подсудимых сидит один человек? Или вообще они друг друга не знают. Остальные не установлены. Какая-то... Скажите, а если какой-то результат ваших обжалований? Ничего. Они даже не смотрят дело. Даже без мотивировки. То есть Они не пересматривают. Ни один материал по 4-й части не был пересмотрен, или в принципе ничего не изменилось? Я хочу немножко понимать, произошли ли какие-то изменения? Ну вот дала прокуратура протест на 3,5 года. Они, вот они, там и побег, прыжок с 4-го этажа, они расценили как побег. Человек находился в здравом уме и в состоянии шока, в состоянии... Я не знаю, я вообще не знаю, что там произошло, потому что дело совершенно не расследовано. Ни отпечатков пальцев на окне нет, ни следов, ни... Все расходится, там настолько противоречий в деле, в этих документах. Суд совершенно ничего не исследовал. Они не хотят к этому возвращаться. И они не пересматривают, прокуратура хотя дала, они уменьшили с учетом 2 лет вот этих, которые изменения в законодательстве, да. И полгода уменьшения объема преступлений. Прокуратура заявила убрать сбыт, умысел на сбыт, убрать вот этот состав преступления, нет побега и еще что-то третье. Но президиум областного совершенно не пересматривает, не отреагировал. Какие у вас сейчас есть требования, предложения? Что вы, каковы ваши просьбы? Ну, то есть, что у вас... Выпустить наших детей. Давайте. Как МВД и все госструктуры могли допустить эту ситуацию? Это раз. Во-вторых, им надо ее и исправлять вот именно вот эту, пересматривать дела, смотреть независимыми комиссиями.
То есть мы видим три проблемы. Да? Первое – это неквалифицированное следствие. Да, то есть есть вопросы к тому, как происходит процесс расследования, что есть вопросы, которые… Покрывательство судьями, это прокурорами. То есть незаинтересованность. Суд становится на сторону обвинения в большинстве случаев. И вот этот декрет, который напугали, который вот эти указания президента, которые были с экранов, они просто вот этому руководствуют. Да, говорит, драконовские судьи сам, судья Казакевич. Это проблема номер два, зависимость следствия, суда и прокуратуры от вышестоящей. И третья проблема – это отсутствие института обжалования, да, то есть фактически он не работает. То есть на сегодняшний момент можно признать, что любая жалоба, она остается без удовлетворения, рассмотрения, и никаких изменений не происходит, правильно я понимаю? Только вот я могу сказать спасибо вот прокуратуре, но я 2 раза туда ездила, я просто открывала вот материалы дела и показывала пальцем, что как такое вот может быть. И тогда вот немножечко среагировала прокуратура. Вот. Но я понимаю, что любой специалист, заглянувший в это дело, понимает, что там просто… Смотрите, что сейчас помогло бы 4-й части? Помогло бы, чтобы заработал институт обжалования? То есть вот просто мне нужно понимать, какой у вас посыл сейчас, что вы хотите. Да, это… Они сидят там незаслуженно. Это искусственно создано, я считаю… Это как говорится, это политический заказ, понимаете? Наркотическая статья – это те, которые нужны в колонии рабами. Какие они копейки получают? Они на поток, у них и налажено производство. Сколько можно это делать? Хватит уже наших рабов там. Хватит. За копейки работают. Освободить детей. Больше ничего не надо. Потому что куда бы мы ни касались, 5 лет уже боремся, и все без изменений. Отпустить детей. Все. Отменить декрет номер 6 они достаточно отсидели. Хватит. Подождите, но декрет номер 6 является основной проблемой. Слушайте, я озвучила сейчас… Послушайте, пожалуйста, декрет номер 6 это не основная проблема. Вот те проблемы, которые я озвучила… От него начался чёс. Да, но… Все началось. Во-вторых, непрофессионализм. Отмена просто потоки детей потекли, мужей, родственников, близких. Слушайте, но отмена декрета сама по себе юридически не означает никаких последствий по пересмотру дел. То есть вы понимаете, здесь комплексная проблема. Послушайте, здесь комплексная проблема, не только проблема 328, да, это лакмусовая бумага, которая показала проблему всей вообще в принципе этой системы. Я по другим проблемам людей здесь не вижу. Отменить статью 328 и создать новый закон, чтобы был хорошо читаемый, чтобы всем было понятно, за что тебя судят, как тебя наказывают, и что человек идет и как бы отсиживает свой срок. А не так, что мы идем в прокуратуру, нам говорят, говорит, мы читаем так закон, а судьи читают так закон. Да какой это закон? Кто такой закон создал? Значит, надо ее ликвидировать, 328 статью. Да. Учесть опыт других стран. Слушайте, уважаемые мамы, послушайте, вы меня, конечно, понимаете, и я думаю, что мы с вами не первый день знакомы, и все мы будем говорить о том, что невозможно отменить статью 328. Подождите, а можете мне… Нет, послушайте меня, пожалуйста. Вы все сейчас, подождите. Просто создать друг друга. Давайте мы будем слушать друг друга, и я думаю, что вы согласитесь со мной, что здесь никто из вас не выступает за распространение наркотических веществ. А статья 328, она регулирует как раз преступления, связанные с распространением. И это плохо. И все мы это осуждаем, и никто это не поддерживает. Подождите, дайте сказать. Может быть, без людей, которые употребляют. Давайте мы будем уважать друг друга. Мы приехали сегодня вас услышать, и мы приехали для того, чтобы по возможности оказать вам свою поддержку. И мы не заинтересованы в том, чтобы сейчас тут вот этот устраивать. Мы все друг друга понимаем, и я абсолютно с вами согласна, что есть очень большое количество перекосов. Мы знакомы не первый день, и Светлана тоже знает об этой проблеме. К сожалению, она не смогла сегодня у нее тоже свои вопросы, которые связаны как раз с судебной системой и с беззаконием, которое творится. Послушайте, я отвечаю за штаб Светланы Тихановской. Сегодня
приехали представители этого штаба, к вам приехало 2 доверенных лица, руководитель штаба. Поэтому наше внимание, наша поддержка для вас есть. И мы, вы знаете, что уже несколько лет боремся. И действительно, та ситуация, которая сложилась в Беларуси в судебной сфере и в правовой, требует незамедлительного решения. И, на мой взгляд, это вообще проблема номер 1 в повестке при реформировании, потому что все наши проблемы вытекают из недоверия суду. Это не только наша гарантия нашей жизни, нас и наших детей. Это касается экономической сферы. Сегодня никто не защищен от незаконного суда. Вы думаете, я не была на судах, я не слышала, как судьи не могут назвать название наркотического вещества правильно. То есть о чем здесь говорить? Мы говорим об одном, и мы понимаем, что есть несовершенство, с которым мы должны бороться, да. У нас есть общая позиция. Мы все против наркотиков. Мы выступаем за то, чтобы судебная система была независимая от прокуратуры и следствия, да, чтобы эти структуры работали отдельно друг от друга, а не так, что, простите, следователь формирует повестку, генпрокурор требует, а суд дает столько же. Каждый отвечал за свое. Это нормальная работа нормальных органов, за которую мы тоже выступаем. Второе, это институт обжалования, да, что сегодня он номинальный, он вообще, в принципе, не работает, вообще не работает, да, то есть я не знаю жалоб, или это очень маленькое количество, когда действительно снимали какой-то там год, полгода, или какой-то был пересмотр, это мизер. В том числе проблема в том, что нет оправдательных приговоров в принципе в Беларуси. У нас ситуация хуже, чем в 1937 году, да? И вы знаете об этом, что сегодня мы должны доказывать в суде, и вы должны доказывать, что ваши дети невиновны. Фактически институт презумпции невиновности в Беларуси не работает. И это касается не только 328. Мы, в принципе, сразу виноваты для этой страны, да? Мы виноваты для этого государства, для судов. Суды направлены на репрессивный сегмент, то есть они репрессируют. И вот с этим всем, то есть и проблема 328, и такие большие сроки, это результат отсутствия работы качественной вот этих 3 институтов, потому что если бы у нас было квалифицированное независимое следствие... Кто за это отвечает? Кто за качество? Кто отвечает? Государство. Отвечают чиновники. Их слишком много. Вы можете сказать, допустим, конкретно, кто за это отвечает? За работу каждой структуры? Да. Слушайте, но сказать, что кто конкретно отвечает, я вам скажу честно. Лукашенко в своем лице, он создал такую систему, которая подчиняется не человеку, не для человека, а системе. И поэтому просить для нас мы вынуждены. И то же самое, вы знаете, и мы знаем систему о том, что действительно очень мало дел, когда осуждают людей, действительно тех, кто распространяет наркотики, кто возит эти огромные партии, кто является организаторами. Сидит низшее звено людей, которые являются распространителями, они получают огромные сроки. Ну, то есть, те, кто, то есть, если мы берем структуру, то это вот низшее звено, и ни один наркотик в страну без крышевания со стороны государства не попадет. Эта система работы во всех странах. Это не только пример Беларуси, это реально так и есть. Невозможно ввозить, распространять огромное количество наркотиков без того, чтобы в этом не были задействованы... Почему нас не слышат, когда мы докладываем об интернет-магазинах, об электронных кошельках? А вас не слышат, потому что не слышат в принципе никого. То есть наша власть не слышит человека. То есть для нее это не... Когда нас услышат? Когда нас услышат? Знаете, когда... Есть ли у нас шанс, что нас услышат? Послушайте, я вам скажу так, что извинения в стране зависят от каждого из нас. Пока я лично терплю унижение, пока я лично согласна с тем, что происходит, мы не можем победить. Вот пока белорусы, каждый из них не поймет, что их обманывают, что их унижают, что он не поймет, что лично его интересы нарушаются... 9 августа победим. Мы верим в победу. Мы верим в победу, и мы к ней идем. Но я вам скажу, как опытный политик, что я допускаю разные варианты развития событий. На мой взгляд, это правильно, потому что я уже не одну кампанию прошла. И в 2016 году, знаете, последний раз, когда я вышла с участка, и мне написали 2%, я села в машину, и я расплакалась. Я просто от своего бессилия что-либо изменить. Я подумала, что последний раз я это делаю. Больше я не расстроюсь из-за того, что происходит. Я буду делать то, что я могу. Но вы согласны, что в этом году уже ситуация намного веселее, скажем так, с нашей стороны? Это все зависит от нас. Со стороны народа.
конечно же, повеселее. слушайте, сколько можно, поверьте, сколько можно вот этого унижения, которое сейчас Ну, уже происходит. выросло поколение, которое на Александре Григорьевиче родилось. Можно я скажу, 20-25 лет Послушайте, молодежь. ну тут я, конечно, с этим тоже связываю. Я хочу сказать по поводу 328. Ольга, все дело в том, что это политический заказ. Сначала наркотический этот декрет, потом экономический, сейчас политические сидят. Потом Сколько чередоваться можно? всё будет. А наши Выпускать дети нужно, сидят. они незаконно удерживаются, незаконно. На такие сроки нельзя сажать детей. Нельзя. Наши дети как Сейчас пешки наши в дети этой остаются там, понимаете, а сейчас которых судят, они выйдут раньше, чем наших осудили. Смотрите, но тут вопрос-то в том, что... Свободу нашим детям. Давайте- Все. Я абсолютно вас... И голодаем только за то, до последнего. Освободите наших детей. Всех, понимаете, всех. И малолеток, и не малолеток. Всех по 328, которые незаконно осуждены. И 5 лет мы боремся, и у нас без изменений. Устали уже, это 3-я голодовка. Сколько можно? У нас умирают матери, дети не хоронят своих детей. Да сколько можно? Мы доживем до этого. Дети выйдут 40 лет, пока идет ресоциализация. Кому он нужен, этот сын мой? Кому он нужен? Ни семьи не создать, ни Надоело работы не уже, найти. И что, опять в надоело. колонию идти? Впервые осуждены дети. Понимаете, само распространение явления, его не существует без явления наркомания. Вот на это надо, на причину обращать. Это проблема наркомания не комплексная. лечится. Давайте вы- Это проблема комплексная. общества, И да. государство недостаточно, на мой взгляд, тоже делает. И Мы с вами если обсуждали- уберут проблему наркомании, наркотики отвалятся. Вам предложат наркотики, вы возьмете? Да нет, пошлете их. А как всех. убрать? Что сделать, когда это уже есть? Вот, и культуру тоже поднимать. Вот я... Мы же, сын ездил на соревнования. За соревнования платим. За каждый месяц платим. Почему детей раньше при Союзе были кружки, были спортивные секции бесплатные, теперь молодежь никому не нужна. Поэтому она выходит. Потому что она вся Она в тюрьму, никому не и будет нужна. готовиться к тюрьме. Понимаете, никому не нужны наши дети. Таким чынам сёння ў пухавіцкім раёне адбылася сустрэча актывістак руху маці 328 з прадстаўнікамі штабу Святланы Ціханаўскай. Сама Святлана Ціханаўская не змагла прыехаць сюды па сямейных прычынах. Прыбылі 3 прадстаўнікоў штабу, у тым ліку Вольга Кавалькова, якая цяпер гутарыць з актывісткамі, і жанчыны дзеляцца з ёй сваімі праблемамі. Я нагадаю, што наступны мітынг Святланы Ціханаўскай адбудзецца 23 ліпеня, то бок заўтра ў Барысаве о 19 гадзіне, і яшчэ на гэтым тыдні як мінімум 3 мітынгі кандыдаткі ў прэзідэнты таксама адбудуцца. Мы будзем абавязкова асвятляць гэтыя падзеі, таму заклікаю сачыць за ўсімі навінамі на нашым сайце belsat.eu і ў эфіры Белсату. Дзякуй вялікі за ўвагу. Для вас працавала я, Кацярына Андрэева. Да сустрэчы. Ну вось, вяртаемся ў нашу студыю. Хацелі падсумаваць таксама са свайго боку нейкім чынам тое, што адбывалася. Канечне, вельмі шкада, што Святлана Ціханаўская не даехала да месца. Гэта крышачку панізіла ранг падзеі. Я думаю, што многа хто з маці таксама могуць быць расчараваны. Але тым не менш, усё ж таки важна, што і мы там былі як медыа, іншыя медыа былі, і прыехала прадстаўніца штабу Святланы Ціханаўскай Ольга Кавалькова. А яна сама з адукацыяй юрыст, яна акурат разбіраецца у пытаннях, якія звязаныя з гэтым артыкулам. Так, вельмі нечаканае такое спалучэнне чалавека ў апазіцыі. Адна з хіба што таксама сукіраўнікоў БХД, так? Ольга Кавалькова з'яўляецца сустаршынёй і адначасова мае дыплом Акадэміі Міністэрства ўнутраных справаў, то бок яна магла пайсці па міліцэйскай сцязі. Але выбрала нешта іншае. І гэта добра, што ёсць людзі, якія маюць кваліфікацыі, якія могуць прафесійна, юрыдычна падысці да пытання. Хоць мне асабіста падаецца, што можа вось у гэтай размове
размове не хапала, можа быць, такой больш можа больш варта было мякка звяртацца, бо ўсё ж такі жанчыны галадаюць тыдзень, зразумела, што ім цяжка, што іх перапаўняюць эмоцыі, што іхныя дзеці сядзяць па страшных тэрмінах доўгіх, часам вось як 14 гадоў, 9 гадоў, гэта тэрміны, якія за забойствы не заўсёды даюць. Так, тэрміны абсурдныя, тым больш, што, як я сачыў за статыстыкай, мяне здзіўляе часамі прысуды, напрыклад, чалавек меў 0,4 грама нейкага сродка, ён атрымаў 10 гадоў, 0,3 грама, 10 гадоў. Гэта проста абсурдныя тэрміны для людзей, тым больш, што якія ніколі раней не былі звязаныя з нейкімі крымінальнымі справамі, злачынствамі, то бок гэта першая судзімасць і адразу такі тэрмін. Што будзе з такога маладога чалавека, калі ён у 20 гадоў, напрыклад, пайшоў у турму і выйшаў адтуль у 30. Чалавека непрафесійных здольнасцяў, нічога, досведу ніякага, акрамя турмы, няма. Абурае таксама тое, што, як казалі жанчыны, вось падчас стрыму караюць толькі менавіта ніжняе звяно вось гэтай ўсёй вялікай, скажем так, сістэмы распаўсюду наркотыкаў у Беларусі. Трапляюць менавіта людзі, якія як спажыўцы спажываюць гэтыя рэчывы. Мяжа з Расеяй цалкам адкрытая, вялікая прастора, адкуль верагодна паступаюць мноства гэтых рэчываў. І Вольга Кавалькова таксама казала, што увогуле без прыкрыцця дзяржавы, без прыкрыцця уласна людзей з сістэмы дзяржаўнай распаўсюд наркотыкаў немагчымы. Але можна ўзгадаць нават вось гэтая гучная справа спайсаў, калі было асуджана хіба што 13 чалавек па гэтай справе, называлі, што это самая гучная наркатычная справа ў Беларусі, і там быў адзін з супрацоўнікаў КДБ таксама на лаве падсудных. І што самае цікавае, ён ужо па амністыі выйшаў на волю, яго ўжо бачылі, ён хіба не адседзеў 3 гадоў, а іншыя атрымалі там проста касмічныя тэрміны. Але окей, гэта была сістэма распаўсюду, так, то бок гэта былі людзі, якія ацэньвалі тыя ці іншыя гэтыя вось сродкі, якраз хімічныя спайсы, прыпісвалі іх да забароненых ці не. Але вось калі маладыя людзі, умоўна кажучы, з зусім маленечкімі колькасцямі гэтых наркотыкаў не распаўсюджвалі, не прадавалі іх і атрымоўваць такія тэрміны, гэта, канешне, жахліва. Хацеў яшчэ вярнуцца вось да Вольгі Кавальковай. Яна, ты кажаш, Вітаўт, што яна магла б размаўляць крышачку больш лагодна з гэтымі жанчынамі, але з іншага боку пагадзіся, што матчынаму руху пашчасціла, што такая вось асоба ёсць у штабе Ганны Канапацкай, яна узначальвае арганізацыйны аддзел у штабе Ганны Канапацкай. Святланы Ціханаўскай. Прабач, калі ласка, я памыліўся. Ну, сёлета ў кампаніі выбарчай маем дастаткова шмат жаночых твараў, таму не дзіўна, што можна зблытаць прозвішча. Святланы Ціханаўскай, прабачце, калі ласка, таксама гледачы. І што мяне радуе, што яна прафесійна займаецца вось гэтай тэмай артыкулу 328 ужо шмат гадоў. Яна была шмат у якіх у нас эфірах таксама выказвалася на гэтую тэму. І тое, што такі прафесіянал ёсць у штабе Святланы Ціханаўскай, гэта, канешне, плюс для вось матчынага руху. І тое, што яна магла прыехаць, сустрэцца і, канешне, прафесійна размаўляць пра гэтую тэму. Вось тая жорсткасць, якая пануе ў дачыненні да маладзёнаў, паводле артыкулу 328, яна можа здзіўляць такія велізарныя тэрміны, але самыя вось маці 328 кажуць, што гэта ўсё па сутнасці адбываецца з ініцыятывы з падачы кіраўніка краіны, што гэта ён паставіў такую задачу, каб перамагчы наркаманію, перамагчы распаўсюд у Беларусі, але вось метады, якімі гэта ўсё дасягаецца, па сутнасці наркаманія не змяншаецца гэты распаўсюд. Як жанчыны казалі, яны правялі нават расследаванне аб тым, што ў крамах у інтэрнэце можна спакойна сабе і зараз нават набыць гэтыя рэчывы, і ніхто гэта ніяк не кантралюе. Вось, напрыклад, заблакаваць нейкі апазіцыйны сайт улады спакойна могуць. Так? А тут вось змагаюцца нібыта з наркотыкамі, саджаюць часта непаўнагадовых на велізарныя тэрміны, а дылераў і тых, хто зарабляе велізарныя сумы, вілы, яхты, як казалі жанчыны, у іхных дзяцей нічога падобнага няма. Вось, і... Я хацеў таксама яшчэ вярнуцца да пачатку, бо не ўсе гледачы былі на самом пачатку нашага эфіра. Просто ўдумайцеся ў гэтыя лічбы. У Беларусі кожны трэці, хто сядзіць сёння ў турме, сядзіць па артыкуле 328
328. Просто гэта неверагодная лічба, улічваючы яшчэ і тое, колькі ў Беларусі зняволеных. Ну, на жаль, ведаеш, у калоніях працуюць, гэта часта маладыя людзі, яны здаровыя, і потым гэтую прадукцыю прадаюць, у тым ліку, дарэчы, ў заходнія краіны, што вельмі прыкра, і пра гэта трэба гаварыць, што, па сутнасці, рабская рабочая сіла выкарыстоўваецца ў 21 стагоддзі. Вітаўт, мусім зараз ужо падсумоўваць гэта ўсё. Я ведаю, што сёння ўвечары будзе Белсат Зум, які таксама будзе тычыцца вось гэтай тэмы. Я думаю, што пэўныя размовы можна будзе пабачыць, таксама і частку гэтай сённяшняй сустрэчы, так што не прапусціце, калі ласка, сёння ўвечары і на Ютубе заўтра. Да пабачэння, убачымся увечары і ў наступных эфірах. Да пабачэння. Для вас працаваў Вітаўт Сіўчык. Ігор Кулей. Всяго добрага.